Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эрне вӗҫӗнче эпир сирӗнпе яланхиллех республикӑри хаҫатсене тепӗр хут алла илетпӗр. Эфирта пичет тишкерӗвӗ. Ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче уяв кунӗсем чылай пулчӗҫ. Анчах та ҫӗр ӗҫченӗн канса ларма вӑхӑт ҫук. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та апрель вӗҫӗпе май пуҫламӑшӗнче ял тӑрӑхне час-час тухса ҫӳрерӗ. Ҫураки епле пынипе паллашрӗ, уй-хир ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ тӗрлӗ ыйтусене татса пачӗ. Кун пирки тӗплӗн пирӗн республика тӗп тема телепередачӑра эпир каласа кӑтартнӑччӗ. Ӑна курма ӗлкӗрейменнисем валли Хыпар хаҫат ятарласа ҫак кӑларӑмӑн пичет версине кӑларнӑ. Статьяна вуласан ҫакна пӗлетпӗр. Патӑрьелсем малашне хӗвелҫаврӑнӑш туса илме шутлаҫҫӗ. Елчӗкри маҫтӑрсем кивӗ автомобильрен уй-хирсене апатлантармалли тӗлӗнтермӗш агрегат ӑсталанӑ. Етӗрне районӗнчи ҫӗрулми пуссине авалхи йӑла-йӗркепе хываҫҫӗ иккен. Ҫаксене курсан ахаль ҫын кӑна мар, Мускавран ятарласа килнӗ паллӑ телеертӳҫӗ Леонид Якубович та тӗлӗннӗ. Республика ертӳҫипе Михаил Игнатьевпа тата Патшалӑх Канашӗн ертӳҫин ҫумӗпе Николай Маловпа пӗрле вӑл Етӗрнери сӗт заводне ҫитсе курнӑ. Сӑмах май каласан, ку завод шӑпах Николай Малов ертсе пынӑ чухне ҫитӗнӳсем тума пуҫланӑ. Кунта ӗҫленӗ вӑхӑта вӑл ҫапларах аса илет. Малтан нумайӑшӗ ӗҫ ӑнасса шанманччӗ. Анчах эпир завода ура ҫине тӑратма, ҫӗнӗ йышши оборудованипе тивӗҫтерме пултартӑмӑр. Патшалӑх ял хуҫалӑхне кӳрекен тӗрев те чылай пулӑшрӗ. Хӑмла ӳстерессинче те ҫӗнӗ варкӑш пулмалла. Ял хуҫалӑхӗнчи ытти хыпарсене Хыпар хаҫат тӗплӗн пӗлтерет. Ҫак кунсенчи чи пӗлтерӗшлӗ пулӑм Единая Россия партийӗн суйлав умӗнхи сасӑлавӗ. Ӑна сентябрьте пулакан суйлава чи тивӗҫлӗ кандидатсене тӑратас тӗллевпе ирттереҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, сасӑлав майӑн 22-мӗшӗнче пулать. Ҫапла вара ҫитес вырсарни кун республикӑра 236 сасӑлав участокӗ ирхи саккӑртан пуҫласа каҫхи саккӑрччен ӗҫлет. Кашни ҫын виҫӗ тӗрлӗ бюллетеньпе сасӑлӗ. Иккӗшӗ Раҫҫей Патшалӑх Думине депутата яма тӑратас текен кандидатсемшӗн, тепри вара Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗн депутатне суйлас кандидатшӑн. Ку сасӑлав тӗп суйлавран мӗнпе уйрӑлса тӑнине Советская Чувашия хаҫат тӗплӗн ӑнлантарать. Калӑпӑр, пӗр бюллетеньре харӑсах темиҫе ҫыншӑн сасӑлама юрать. Сирӗн суйлав участокӗ ӑҫта вырнаҫнине пӗлес тесен Единая Россия партин сайтне кӗрсе пӑхмалла. Сасӑлава килекенсем валли чӑн-чӑн уяв хатӗрленӗ. Концерт программисем, спорт ӑмӑртӑвӗсем тата ытти те пулӗ. Тӗп хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов Шупашкарти сасӑлав участокӗсенче ятарлӑ парнесем хатӗрленни те пӗлтерчӗ. Сасӑлава килекен кашни суйлавҫа музейсемпе хула паркӗсене, пӑр катокӗсемпе дискотекӑна каймалли йыхравсем парӗҫ. Суйлавсем умӗн пурнан пурнӑҫа ятарласа хура сӑрӑпа варалакан хаҫатсем тухма пуҫланине эпир сирӗнпе хӑнӑхса ҫитнӗ темелле. Хальхинче вара тӗп суйлавчченех Единая Россия партин сасӑлавӗ умӗн республикӑра «Молодой комсомолец Чувашии» ятпа хаҫат ҫапса кӑларнӑ. Унти статьясен чӗлхине те, шухӑшне те ахаль ҫын ӑнкарса илесси ытла та иккӗленӳллӗ. Ахӑртнех хаҫатри пӗртен-пӗр цитата ҫеҫ вулаканшӑн уҫӑмлӑ пулӗ. Вӑл та пулин патшалӑх ертӳҫин Владимир Путинӑн сӑмахӗ. Суйлав умӗнхи сасӑлав пуҫаруллӑ, малашлӑ ҫамрӑк политиксене тупса палӑртма, вӗсене патшалӑх ӗҫне явӑҫтарма, халӑхшӑн ӗҫлеме майсем туса парасса шанатӑп. Ҫак кунсенче Шупашкар ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫӗн пахалӑхӗпе Раҫҫейре малта пыракан вунӑ хула шутне кӗни паллӑ пулчӗ. Ырӑ хыпара МК Чебоксары хаҫат пӗлтерет. Пӗтӗмлетӗве интернет-ыйтӑм кӑтартӑвӗсене тӗпе хурса хатӗрленӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинче пурӑнакансем коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫне улттӑ тулли те иккӗ вуннӑмӗш балпа хакланӑ. Ҫӗршыври вӑтам кӑтарту вара пиллӗк паллӑран кӑшт кӑна пысӑкрах. Шупашкар хулинче ҫитес вӑхӑтра транспорт ӗҫӗ-хӗлӗнче пысӑк улшӑнусем пулмалла. Чебоксарские новости хаҫат 2020-мӗш ҫулччен пассажирсене турттармалли ӗҫ епле пулассине каласа кӑтартать. Шутласа пӑхӑр-ха, маршрутпа ҫӳрекен таксисем сахалланнӑ, урамсемпе пысӑк автобуссем ҫӳреҫҫӗ. Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗнчен Кӳлемӗше ҫити троллейбуспа пӗрре ларсах ҫитме пулӗ. Тӗпрен илсен плансем питӗ пысӑк. Вӗсем пурнӑҫа епле кӗме пултарассине Чебоксарские новости хаҫатра ҫырса кӑтартнӑ. Ҫитес кунсенче Шупашкарта тӑххӑрмӗш кинофестиваль ӗҫлеме тытӑнӗ. Ҫу уйӑхӗн 23-мӗшӗнчен пуҫласа Чӑваш Ен тӗп хули автор киновӗн лапамне ҫаврӑнӗ. Хаҫатсем пӗлтернӗ тӑрӑх, тӗп конкурса 12 кинокартина хутшӑнать. Унсӑр пуҫне фестиваль программинче вуншар тӗлпулу, маҫтӑрсен класӗ тата ытти те, тата ытти те. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх, пур мероприятие те тӳлевсӗрех хутшӑнма пулать. Куславкка районӗн Ялав хаҫачӗ Раҫҫей Президенчӗн спорт вӑййисем ятпа иртекен ӑмӑртусем ҫинчен каласа кӑтартать. Унӑн республикӑри тапхӑрӗ Ҫӗрпӳре иртнӗ. Шкул ачисем волейболла вылянӑ, шывра ишнӗ, ытти енӗпе ӑмӑртнӑ. Куславккари виҫҫӗмӗш шкул команди пӗрремӗш вырӑна тухнӑ. Сентябрь уйӑхӗнче ҫамрӑк спортсменсем Чӑваш Ен чысне Раҫҫей шайӗнче Краснодар районӗнчи Орленок ача-пӑча центрӗнче хӳтӗлеҫҫӗ. Кӑларӑм вӗҫӗнче ҫакна та каласа хӑварам. Майӑн 22-мӗшӗччен республикӑри тата район-хула хаҫачӗсене йӳнӗ хакпа ҫырӑнма пулать. Ӗлкӗрме тӑрӑшӑр. Ҫакӑнпа паянлӑха вӗҫлетпӗр. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.